Nyob zoo na phooj ywg na, ntawm no peb yuav mus saib uas lub dab npua zeb na. Ntawm no yog nyob pem Looj Hej na, teb chaws Looj Hej na, nyob rau lub xeev Xeeb Las na. Txoj kev no yog txoj kev mus ntawd na. Lub dab npua zeb no yog cov laus puag thaum ntej ua na. Nej saib mus yuav txog tam sim no ib pliag mus dhau cov pob zeb no ntawd tod ces nyob tom ntej tod xwb. Nej saib zoo. Txoj kev no mas fab kawg nkaus li os. Nej ntsia tej no mas ntxim li tsis tau luag kiag na. Tej no mas hav nroj kiag xwb na. Ntawm tej no mas yog lawv tej qub zej qub zog puag thaum ntej mas muab tuaj ntxa kawg na. Yuav txog tam sim no na, nej saib nyob tod na, twb pom me me lawm na. Nej saib cov laus thaum ntej na, lawv nquag kawg, lawv mus muab tus txaug los tus ib yam li tus quav hlau lawv muab ua tus txaug na, coj los txaug tau lub dab npua zeb no na. Thaum ntej lawv cov laus ces lawv pub npua ces lawv muab cov no li ntawd na. Nej saib lub dab npua zeb no zoo nkauj kawg tab sis mas thaum ntej lawv tua kev lawv muab tua pob zeb raug ob sab ntug tawg sab nrad na. Tej hav ntoo no mas ntxim tsis tau luag kiag, tab sis mas peb ob peb leeg thiab, tab lawv cov mus ua pem toj pem tag, kuv ib leeg nyob nram no. Nej saib tej roob no zoo nkauj kawg thiab qhov zeb kawg. Peb teb chaws Looj Hej no qhov zeb kawg li. Ho ntawm no lub tiaj ntawm no yog lawv tiaj zaub. Nej saib lawv tiaj zaub no, lawv txoj kev lawv ua tuaj txog ntawm no. Ntawm no peb yuav mus saib rau lub qhov cos zeb na, lawv hu tias qhov cos zeb no. Kuj yog cov laus thaum ntej, ib yam li lawv ces ua dab muag saib xwb. Nej saib na, mus txog lub qhov cos zeb zoo nkauj kawg li. Xyov lwm lub teb chaws mas puas muaj thiab tab sis mas yus kuj tsis paub thiab, tab sis mas ntawm no mas muaj lub no, muaj lub no xwb na, lub no thiaj li yog qhov cos zeb. Ib yam li thaum ntej lub no ces lawv ua tuav nplej os, tsis li lawv hu tias tuav txhuv tuav nplej na. Thaum ntej Hmoob tsis tau muaj ib yam li lub maiv zom txhuv ces lawv muab lub no coj los tuav nplej li ntawd na. Nej saib zoo, zoo nkauj kawg li. Ntawm tej no yog Hmoob li teb xwb tab sis mas qhov zeb kawg. Lam ua teb xwb, yog tias cov nyob rau teb chaws txawv ntshe tsis tuaj txog tsis paub ua teb thiab.